Waalaikum, waalaikumsalam. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab. Sajak atau meusantok. Meunyoe ureuëng hana meurunoe, sigoe teupeu tajok-tajok. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyya ba'dah. Wa ala alihi wa sahbihi muhtadun. Nyan tateupeue aju tanyoe, gobnyan hana geumeurunoe ileumèe muhadharah. Hana sajak ubak haba. Ha. Óh lheueh nyan meunyoe hana tameurunoe lom cara peugah haba, teungoh tapeugah haba masalah seumayang, ka tapeugah puasa, teungoh tapeugah puasa, ka tapeugah haba jakeuet. Nyan kiban cara tatamong dari saboh keu saboh, kiban cara tamong. Meunyoe hana tameurunoe, roh tapeuduek. Oh, nyoe ka abéh lé masalah seumayang, keunoe tapeugah masalah jakeuet. Pakon hana geumeurunoe cara tamong dari satu pembahasan ke pembahasan yang lain. Nyang keujeuet payah meurunoe. Ureuëng pidato meunyoe hana meurunoe mula ulang ata-ata sot nyang le Allah Subhanahu wa Taala, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keunyan laju dua krak nyan amoe amat. Ayo ék khutubah meuteria uroe Jumat, Teungku, baca khutubah dia. Nyang dua krak nyan mula ulang laju. Allah Subhanahu wa Taala ka lheueh geusampaikan keupada geutanyoe umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa geutanyoe seulaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beutapatéh peurintah Allah Subhanahu wa Taala. Meunan geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teuma geutanyoe seulaku umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beutapatéh peurintah Allah Subhanahu wa Taala, bék hana tapatéh peurintah Allah Subhanahu wa Taala. Hadirin kaum muslimin, nyan lagée aju-aju. Lagée hana meurunoe. Jadi bandum-bandum harus beudeungon ileumèe. Na deungoe hanjeuet woe lé malam Jumat. Hana urusan Jumat ngon kah. Malam Jumat meurunoe pidato, singoh hana lé Teungku Zul Bahri, na Teungku Zul Bahri laén dum bak dayah Uleti. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia dan mi bandum, ayah-ayah ureuëng syiek lôn bandum, jak beuet. Jak beuet, teungoh na abu soe seumeubeuet, na walid soe seumeubeuet, na guru-guru bak dayah geutreun u gampông-gampông teubeuet, neubeuet mak, neubeuet. Masa beuet hana habéh bagi geutanyoe, hana istilah pansiun. Jak tuntot ileumèe, jak meurunoe. Lôn takot di donya sinoe meusaboh watèe hana tinggai seumayang, meusiuroe hana tinggai puasa, u haji ka 10 goe tajak, uroe akhirat watèe geupareksa amai lé Allah, meusaboh hanjeuet keubuet ho tajak. Seumayang tiep watèe tapi peurincuan u luwa. Bak seumayang hana brat. Meunyoe ureuëng hana beutôi seumayang, hana brat bak seumayang, mudah that. Suboh hanjan ibang ka u seumeujid gobnyan. Pakon mudah that ureuëng nyan seumayang? Kareuna syaitan hana ipeukaru. Kali-kali hanjeuet keubuet. Syaitan kali seumayang hanjeuet keubuet, hana payah peukaru lé. Maka mudah that gobnyan. Jamaah tiep watèe hana brat mubacut. Tapi mi meutuwah ayah nyang berbahagia, nyang ipeukaru lé syaitan ureuëng-ureuëng ibadat nyang beutôi. Maka neujak beuet. Lôn weueh até watèe lôn kalon meujan-jan bak seumeujid-seumeujid, ureuëng yakin keudeh geuseumayang, ureuëng inong geuikat ija seulukôm keunoe bak takue. Nyoe ho keueng u luwa. Seudangkan di dalam seumayang, ureuëng inong wajéb geutôb seukalian badan keucuali muka dan jaroe. Keueng hanjeuet. Hanjeuet. Keunoe payah bu. Beda ngon kamoe agam. Kamoe agam meunyoe leumah aurat rot yup hana peue-peue. Ureuëng inong wajéb tôb aurat rot ateueh, rot yup, rot keue, rot likot, rot uneuen, rot wie, payah tôb ban nam boh jihat. Ureuëng agam leumah rot yup hana peue. Miseue taseumayang bak balée lagée nyan, aleue trieng miseue. Ngon ija krông taseumayang. Ija até aneuk miet u yup ikalon. Ka leumah aurat. Hana peue. Leumah rot yup. Geupeugah lam kitab Bajuri, apabila watée makmum disujud, leumah lipat teuôt imum. Ha? Makmum ikalon lipat teuôt imum, hana payah parak seumayang. Pakon? Karena leumah rakyub. Watée sujud, barô deuh lipat teuôt imum. Hana peue-peue, karena nyan leumah rakyub. Droeneuh mak hanjeuet leumah rakyub, maka neupakék ija seulukom, neusôk bajée. Watée neubeuet lagée nyoe, Allahu Akbar, leumah rakyub. Goh lom mulai neuseumayang ka deuh aurat. Nya, nyan beumuphom. Keumudian uroe nyoe lôn kalon lom, ramé that ureuëng seumayang, boh nyang inong, boh nyang agam, hana suara. Hana su. Sedangkan rukun seumayang, rukun fi'li dan rukun qauli. Peue makna qaulun? Perkataan. Perkataan nyan na su, na makhraj. Hanjeuet hana su seumayang. Paleng kureueng beudeungoe bak geulinyueng droe, bék rayeuk that cit su hingga meuganggu gob. Geulinyueng droe beudeungoe. Hanjeuet seumayang hana su, atau na su hana makhraj, meusiah-siah bak ujong lidah mandum. Hana makhraj. Ain lam reukueng, ghin lam reukueng, dad bak sampéng lidah, bak binéh gigoe, sin bak ujong lidah. Na makhraj. Pane bak ujong lidah bandum? Meusiep-siep mandum hôi tadi nyoe. Hanjeuet keubuet mak seumayang lagée nyan. Nyan biasa that lôn. Meunyoe ureuëng agam cit geudong droe. Hana baca sapeue, hanjeuet keubuet. Ya, beuna suara. Keumudian le lom takalon ureuëng seumayang hana khudu'. Peue makna hana khudu'? Hana teutab anggota dan hana leumoh. Ureuëng seumayang beukhudu' anggota teutab dan beuleumoh, bék ceukang lagée awak horeumat bendera. Leumoh jih tanyoe seumayang. Allahu Akbar. Leumoh. Tanyoe meulakée apa ni na kha that dia. Dan beuteutab anggota. Lhée goe grak, bateue seumayang. Nyoe na buet aju lam seumayang. Taeu ku, ya Allah. Ladôm imum ngon susah geutanyoe ikot jih, jih hanjeuet keubuet. Lam seumayang pupah-pupah rupiah aku. Ipui-ipui ija. Cumbé geuti aku. Enteuk geucom. Lhée goe grak, bateue seumayang. Geutanyoe taikot jih ho tajak. Ka payah taparak. Payah taparak. Hanjeuet lhée goe meuturot-turot. Sigoe hana peue. Sigoe hana peue. Neutunyok meuseu. Meuseu ureuëng inong bunoe kon geupakék Honda. Keumudian lheueh geulhat aneuk gunci bak bintéh, geutanyong lé linto geuh, "Pat ipeuduek aneuk gunci droe?" Keubeutulan droe teungoh seumayang, tunyok aju. Lhée goe meuturot-turot, bateue seumayang. Nyoe nyang lôn peugah peue nyoe? Nyang lôn peugah nyoe seubeuna jih ka seumeubeuet nyoe kon dakwah. Dakwah adalah mengajak ureuëng untuk jak beuet. Teuma pakon cit neuseumeubeuet droeneuh, lôn keuneuk bri bayangan bak droeneuh lagée nyoe, ureuëng meunyoe geupeubuet ibadat hana iéleumé. Nyoe bahaya. Bék ilée tapeugah tayue dong keu imum, keu makmum hanjeuet tayue dong lé ureuëng. Nyoe, keu makmum hanjeuet tayue dong, gabuk gob. Ulôn peureunah sigoe i Leupung. I Leupung seumayang Jumat, lôn tuan khatib. Jadi teungoh seumayang, ureuëng bak saf keue iteubiet. Aléh ka iteubiet geuntot, aléh meujak u mon hana geuteupeue. Pokok jih ka iteubiet jih. Óh bah iteubiet ureuëng di likot, saf keudua di likot hana iteupeue tôb. Treb idong. Mungken dikeu-i lé ureuëng sampéng. Ka tamong laju. Ka tamong laju. Meutamong tu. Geutamong pi lambat. Karab isujud, gobnyan mantong bak teungoh rot. Meuitôb tu. Gobnyan karab tôb ukeue, dawak ikeue, ieu mah hana soe tamong. Meuitôb tu, ipeurapat lagée bantuk nan. Ka hana jadi. Ka itôb. Gatrek tu, óh ban gatrek, ilikot pi itôb. Hah? Meugeusak-sak deuek lagèe nyan. Awak likot hi kon tôp bambi, cit tôp mayang lagèe. Beungèh tu. Beungèh tu. Beungèh meugeuteumeunyak tu. Di awak nyoe lang-lang seumayang, jak mayang. Uroe Jumaat, Bu. Uroe Jumaat tinggai lôn, ya Allah, intigam nyoe. Kon keu imum, keu makmum hana taboh. Nyoe akibat hana ileumèe. Sigoe teuk. Sigoe teuk keujadian bak terminal Seutui jinoe, nyan jameun sinan kon terminal moto. Teuntang Suzuya inoe, nyan terminal moto jameun. Lôn woe ceuramah dari Bireuen, suboh trok keunan. Idai imum sidroe, lôn cit ragu dari phôn, toe tigam nyoe, kalon ngon luweue li kupiah tan. Óh han taikot, hana meu-oh. Tateumayang sidroe lam jamaah. Lôn ikot cit. Óh watèe seumayang meutuwoe di kunut. Óh ban jitreun laju ikheun teuh subhanallah ilikot. Subhanallah, subhanallah, ka itreun laju keudeh. Ka jab tika bak dhoe, ka ikheun-kheun subhanallah, meuibeudôh deuek laén. Óh ban ibeudôh meuramé-ramé teuh ikheun lom subhanallah, subhanallah, subhanallah. Sabab meunyoe ka jab dhoe bak tika, nyan hanjeuet jisa lé keu kunut. Meunyoe ka tatamong dalam wajéb, ka tasujud, hanjeuet balek lé keu sunat. Kon nyan atoran. Gobnyan kareuna ramé that ureuëng kheun subhanallah, meugeubeudôh deuek lagée salam, meujikheun deuek ramé-ramé, beungéh gobnyan geupeukeue deuek, bukon banci lé awak nyan. Lagée nyoe kon, lagée jih kon kah. Kiban cit lé awak nyan. Na jeuet peubuet mi neu. Maka lôn peugah bak droeneuh abu-abu sekalian, neujak beuet. Geutanyoe bék meurasa ka seb deungon iéleumé nyang ka na, kureueng that iéleumé geutanyoe mantong. Dit that mantong. Jadi bék jak peugah kon-kon. Mi meutuwah ayah nyang berbahagia, geutanyoe tatreun dari rumoh tajak mita iéleumé, geubi pahala lé Allah Taala bagaikan ureuëng jak muprang sabilillah. Leubeh-leubeh geutanyoe ka tuha. Na beuet peungajian di gampông-gampông, hana meucéh abu nyang seumeubeuet meunyoe tingkat droeneuh. Peurunoe doa seumayang nyan peumeucéh abu. Adak guru-guru geulasa nyan jeuet ngon tapeurunoe ureuëng tuha, ngon tuwoe. Kok hék tapeurunoe ureuëng tuha. Ilôn sungguh ibuga jameun watée lôn teulimong, oma lôn peuteupat atahiyatul ngon ureuëng tuha. Neusikheun abu. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Sikheun. Umai tu aku bak meutuka-tuka tul ngon tut nyan. Neudeungoe, neudeungoe lôn kheun ilée dua, neudeungoe lôn kheun. At-tahiyyatul. Ha, mubarakatus. Ha, shalawatut. Ha, thayyibatu. Umai, oke. Tapeurunoe ureuëng tuha, Teungku, that hék lagée tatumuléh ateueh ie, meunan lheueh tatuléh, meunan gleh. Hék that. Cuma meunoe di ureuëng nyang seumeubeuet, meunyoe kira-kira nyoe, meunyoe tapeurunoe nyang sunat-sunat dum habéh watée mantong nyoe han, tapi peurunoe nyang wajéb-wajéb mantong. Ha, kiban tapeurunoe, "At-tahiyyatu lillah," aju keudeh. Ha? "Shalawatut thayyibatu," hana kutu'oh nunggu, meunoe mi, neukoh ju ukeue deh. "At-tahiyyatu lillah," aju keudeh. Ka jeuet nyan. "Salamun alaika, ya ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Abéh nyang wajéb, yue saleuem, yue saboh. Ya, assalamualaikum warahmatullah. Nyang wie saboh teuk sunat, nyang hana jeuet cit.